nonso tikuyandikira kuti timve mawu au tsiku la lero. Ndeno timba ku Salimo 1:8 tikayimba nyimbo imeneyo usatha khala kubwera kutsogolo kuno 118 Salimo 118 imene ikhale ikutikonzeketsa ife kumva uthenga wa tsiku la lero 118 ndeti tikayipeza timirira mudambitsirako Yamikani Yehovayo, pakuti ndiye wabwino. Chifundo chake chosatha, anene tsono Israeli kutawira kwa kutawira kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Inde anene rutsono nyumbayo ya Aroni kuti chifundo chakecho chosatha nenetso nokutawira mama kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Kutawira abambo kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Iwo akuopa Yehova chifundo chake chosatha. Mene ndinasautsika ndinaitanira tupa. Kutawira yamata kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Kutawira abale kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Yehova anandiyaka nandika modakasuka. Yehova yondiye wanga inde sindidzaopa. Kutawira alongo kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Kutawira abale kwa Yehova kokoma kokosa muntu. adzandishindanji muntu. Yehova yondiye wanga mwa iwo akundithandiza mwemo ndidzaona. Kutawira abale kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Kutawira amayi kwa Yehova kokoma kokosa muntu. Mulemekezeke Atate Mulungu wathu kumwamba, chifukwa inu ndinu Mulungu wamkulu komanso ndinu Mulungu woona mtima. Tikuyamikani Yehova chifukwa cha nthawi ino zikomo kuti mwalola tisonkhane ndi kumva mawu anu. Dalitsani wina aliyense pompano ndipo dalitsani mawu anu pamene sadzakhala ali nkulalikidwa, kuti china chiyonse chimene chikachitika pano chikakhale chobweretsa ulemerero ku dzina lanu.
ndife anthu olephera mzambiri. Tingopempha kuti inu mwa chisomo chanu komanso chifundo chanu mukonze mitima yathu ndi kutiyeretsa ndi mwazi wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tiyeni tipemphere pemphero la Ambuye. Atate athu akumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, ndipo mutikhululukire ife manga athu monga ifenso takhululukira amanga athu. Musatengere ife pokatiyesa, koma mutipulumutse ife kwa oyipayo. Chifukwa wanu uli ufumu ndi mphamvu ndi ulemerero wa nthawi zonse. Amen. Tiyamike Mulungu chifukwa cha tsiku labwino limene watipatsa kuti tithe kusonkhana pamodzi ndi kumva mawu ake. Davide anali munthu amene anali wokondwera kwambiri pamene amayandikiranso ku nyumba ya Yehova, kuti ndinasangalala mmene ananena nane tiyeni ku nyumba ya Yehova. Ifenso tizitenga chinthu chachimwemwe tikadza pamodzi chonchi pamaso pa Mulungu kudzampembedza Iye, chifukwa timazindikira kuti cholinga chimene tabwerera pano si programu ya munthu wina aliyense ayi, si programu yanga, si programu ya azitsogolera mpingo uno, koma ndi programu ya Mulungu. Mukhale ngati kuti muli pa appointment ndi Mulungu wakuyitanani mudze pa bwalo lake, mudze pamaso pake ndi kumpembedza Iye. Tikanakhala kuti timazindikira izi, tikamabwera ku mpingo bwezi tikukhala anthu achangu, achimwemwe, komanso okondwa mtima. Mawu amene tikhale tikulingalirapo pa tsiku la lero achokera ku buku la Aefeso. Aefeso chapter 1, ndipo ndiwerenga kuyambira verse yake ya 3 kukalekeza 14. Aefeso chapter 1 kuyambira verse yake ya 3 kulekeza 14. Ndiyamba kuwerenga mawu a Mulungu kuchokera pa ndime imeneyi. Wolemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la mzimu mzakumwamba mwa Khristu, monga anatisankha ife mwa Iye lisanakhazikike dziko lapansi, tikhale ife oyera mtima ndi wopanda chilema pamaso pake mchikondi. Anatikonzeratu tilandiridwe ngati ana a Iye yekha mwa Yesu Khristu, monga umo kunakomera chifuniro chake, kuti uyamikidwe ulemerero wa chisomo chake chimene anatichitira ife kwa ufulu mwa okondedwayo. Tili ndi maomboledwe mwa mwazi wake, chikhululukiro cha zochimwa, monga mwa kulemera kwa chisomo chake chimene anatichulukitsira ife mnzeru zonse ndi chisamaliro. Anatizindikiritsa ife chinsinsi cha chifuniro chake, monga kunamkomera ndi monga anatsimikiza mtima kale mwa Iye, kuti pamakonzedwe amakwaniridwe a nyengozo akasonkhanitse pamodzi zonse mwa Khristu, zakumwamba ndi zapa dziko. Mwa Iye tinayesedwa cholowa chake, popeza tinakonzekeratu monga mwa chitsimikizo mtima cha Iye wakuchita zonse monga mwa uphungu wa chifuniro chake, kuti ife amene tinakhulupirira Khristu kale tikayamikitse ulemerero wake. Mwa Iyenso inunso mutamva mawu a choonadi, Uthenga Wabwino wa chipulumutso chanu, ndi kumkhulupirira Iye, munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera wa lonjezano, ndiye chikole cha cholowa chathu, kuti ake akawomboledwe ndi kuti ulemerero wake uyamikike. Amen. Amen. Mutu wa ulaliki wathu tsiku la lero ndi nkhani ya chisankho cha Mulungu. Nkhani ya chisankho cha Mulungu pa moyo wathu. Mamva kuti timakambirana ndithu
nthawi ya maphunziro ija, nkhani za chisankho cha Mulungu, nkhani yokhudza chipulumutso cha Mulungu. Mafunso amene anthu timafunsa kawirikawiri: kodi tipulumutsidwa bwanji? Kodi tiyeretsedwa bwanji? Tilungamitsidwa bwanji ndi Mulungu? Kodi zilengera ntchito zathu, zilengera kupambana kwathu, kapena zilengera ulemerero wake wa Mulungu? Ndiye Mulungu mwadongosolo lake wakonzanso kuti tikhale tikulingalira pa ndime imeneyi mtsiku la lero. Chimene Paulo akulemba mukalata imeneyi ndikufuna kutitsimikizira kuti Mulungu adatisankha ifeyo natikonzeratu kuti tikalandire chipulumutso chake. Tikawerenga amanena kuti dziko lapansi lisanalikhazikitsidwe, kuti inuyo ndi ine tidzapulumutsidwa sizikutengera lero iyayi, koma zinachokera kalekale. Zimene zikutanthauzira chani? Tingakhale chinthu choti tingadzitamandire nacho? Zosatheka. Kuti wina asadzitamandire. Mulungu alandira ulemerero wonse, kapena akuyenera kulandira ulemerero wonse pa chipulumutso chathu. Nthawi imene ife tayamba kudzilengera ulemerero pa chipulumutso chimene tili nacho, zinthu zamba kusokonekera. Paulo akutiunikira zinthu zingapo pa ndime tawerengayo. Choyambirira akutionetsera kuti ndi Mulungu Tate ntchito yake ndi chani pa chipulumutso chathu. Kachiwiri, Mulungu Mwana ntchito yake nchiyani pa chipulumutso chathu. Womalizira, Mulungu Mzimu ntchito yake ndi chani pa chipulumutso chathu. Kuti mwina tisaone ngati kuti ntchito ya chipulumutsoyi akupanga kwambiri ndi Mulungu Tate, koma Mwana mwina sakupanga, kapenanso Mzimu sakupanga. Mu Mulungu wawo amagwirira ntchito limodzi kuthandizira chipulumutso cha ife tonse kuti ikafikire kulemerero wake. N'chifukwa chake poyambirira akunena kuti wolemekezeka akhale ndani kuti? Mulungu. Wolemekezeka Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene anatidalitsa ife ndi dalitso lonse la Mzimu mzakumwamba mwa Khristu. Ulemerero ukuyenera kupita kwa Mulungu Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Tate amene atisankha ife, Mwana amene atiwombola ife, komanso Mzimu Woyera amene atisindikiza ndi chipulumutso. Tonse timachidziwa chidindo mulani. Tikalemba kalata munthu ndikusayinira kuyikapo chidindo, ukutanthauza chani? Kutsimikizira kuti kalatayi ndi yandani? Ndi yanga. Ndalemba ndine. Kwina kulikonse kumene ingapite ndidzayankha ndine. Ndi mmene Mzimu Woyera alili moyo mwa Khristu. Ali ngati chidindo, chisindikizo, kutsimikizira kwa Mulungu kuti uyu ndi wanga. Kwina kulikonse china chilichonse chinganchitikire ndi wanga, ndipo chimenechi sichidzasintha yani. Sitingathe kudzibweretsa tokha kwa Mulungu, ndipo sitingathenso kudzichotsa tokha kwa Mulungu. Okay, ikho ngati fundo yovuta kupetsa. Palibe ntchito imene inuyo mungathe kuchita kuti mubwere pamaso pa Mulungu, chifukwa zikutengera chisomo chake cha Mulungu kuti akutengera. Palibe ntchito imene ife tingathe kuchita kuti tidziyotse pamaso pake pa Mulungu. Okay. Paulo akuti chani? Ndi chani chidzatilekanitsa ife ndi chisoni chake, chikondi chake cha Mulungu? Palibe. Imfa, tenda, china chilichonse sichingathe kutilekanitsa ndi chikondi chake cha Mulungu chimene chili mwa Yesu Khristu. Ndi nkhani ya chisankho iyi ndi nkhani imene yoti imavuta kumvetsa. Anthu amakamba zosiyanasiyana, anthu amasemphana zochita pa nkhani ya chisankho cha Mulungu. Tikaona musimo
pa vesi yake ya 4 akuti monga anatisankha ife mwa iye lisanakhazikike dziko lapansi. Mulungu anatisankhiratu dziko lapansi lisanalengedwe. Anatisankha kuti ife tidzawomboledwe, tidzalungamitsidwe, tidzayeretsedwe, komanso kulemekezedwa mwa Yesu Khristu. Zonse zikukhala mwa Yesu Khristu, osati mwa ife. Ndipo Mulunguyo ali ndi ufulu wa kusankha. Saona kuti ifeyo tichita zotani kapena tidzachita zotani. Tikawerenga ku buku la Roma chapter 9 kumene Paulo akutifotokozera bwino pamene akukamba nkhani ya mmene Mulungu anasankhira ana a Israeli. Tiyeni tingoona ku Roma chapter 9 pamene akukamba za ulamuliro wake wa Mulungu kusankha. Pa verse 6 ya Roma chapter 9 akuti koma sikuli ngati mawu a Mulungu anakhala chabe ayi, pakuti onse akuchokera kwa Israeli si ali Israeli, okay? Kapena chifukwa ali mbewu ya Abrahamu si ali onse ana, koma anati mwa Isaki mbewu yako idzayitanidwa. Verse 8 ndipo kuti ana athupi sakhala iwo ana a Mulungu ayi, koma ana alonjezo awerengedwa mbewu yake. Pakuti mawu alonjezo ndi amenewa: pa nyengo iyi ndidzadza ndipo Sara adzakhala ndi mwana. Ndipo si chotero chokha ayi, koma Rebekanso pamene anali ndi pakati pa mmodzi ndiye kholo lathu Isaki, pakuti anawo asanabadwe kapena asanachite kanthu kabwino kapena koyipa, kuti kutsimikiza mtima kwa Mulungu monga mwakusankha kukhale, si chifukwa cha ntchito ayi, koma chifukwa cha wakuyitanayo. Chotero kunanenedwa kwa uyo wamkulu adzakhala kapolo wa wang'ono. Verse 13 inde monga kunalembedwa, ndinakonda Yakobo koma ndinamuda Esau. Tikati tione zinthu mwa maso a dziko lino lapansi, pakati pa Esau ndi Yakobo tikadasankha ndani? Esau ndi amene adali wamkulu. Koma Mulungu saona maonekedwe a dziko lapansi. Mulungu amaona cholinga chake chimene akufuna kukwaniritsa. Amaona chimene iyeyo akufuna kuonetsera kwa anthu apa dziko lapansi. Esau anali wamkulu, koma kunenerapo akuti asanabadwe wamkulu adzakhala kapolo wa wang'ono. Komanso titati tione chikhalidwe cha Yakobo ndi Esau, amene adali ndi chikhalidwe chabwinoko ndani? Esau ndi amene adali ndi chikhalidwe chabwino. Yakobo anali wabodza kamberembere. Baibulo limatiuza choncho kuti anali wabodza wachinyengo, kutenga kuti Mulungu akanati aone ntchito sakanatha kumusankha Yakobo. Koma chifukwa choti Mulungu amaona cholinga chake, amaona zimene akufuna kukwaniritsa, anamusankha Yakobo. Abale ndi alongo, tidzoti ndi nkhani yovuta kumvetsa. Koma Mulungu akafuna kusankha sapangana ndi munthu ayi, kapena sadikira kuti muchite china chake yani kuti akuone. Alibe kukakamizidwa kwina kulikonse kuti asankhe munthu. Atafuna sangasankhe wina aliyense. Chifukwa tonse ndife anthu otani? Ochimwa. Tonse ndife anthu olephera. Mulungu atafuna atha kungokhala kutiononga tonse. Palibenso wina amene angakamwimbe mlandu kuti Ambuye bwanji mwachitiranji. Ndipo akasankha ena mwa ife tisadzitamandire kumanena ngati kuti ifeyo ndife anthu opambana. Chifukwa chake si chinthu chopepuka
kuti Mulungu asankhe kutipulumutsa ife. Tisamachipeputse, tisamachione chinthu chopanda pake, tisamadzithamangire nacho. Ine ndinasankhidwa chifukwa chake. Mulungu alibe zimenezo, alibe kuti ife ndifotani, alibe kuti aenda motani. Pali zambiri pokhudza pa nkhani imeneyi zoti sitingathe kuzitambasula kuno kwino ndi kuzimvetsetsa, koma chisankho chakusankha ndi cha Mulungu basi. Akupereka chitsanzo china chokhudzana munthu wowumba mbiya. Munthu akamawumba mbiya akaona ina kuti yabwino ayisunga, ina akayiphwanya, ndeti zatengera kuti tingafunse uyu kuti bwanji mwachita izi. Chifukwa chani? Ali ndi ulamuliro, ali ndi kuthekera kwina kulikonse. Ndiye ngati Mulungu amene ali nazo mphamvu yakulenga kapena kuononga. Salimo inawerengedwa ichi akuti chani? Munthu ndani kuti mumuganizire? Mwana wa munthu ndani kuti muchita naye kanthu? Tikamvetsa izi, Mulungu tidzampembedza moyenerera. Tikamvetsa kuti Mulungu alibe nafe mangawa odathe kutipulumutsa kapena kutichitira china chilichonse, tidzampembedza moyenerera, tidzamulemekeza moyenerera. Cholinga cha chisankho cha Mulungu, tikawerenga mawu ake, ndi kuti tikamulemekeze iye, tikaone chisomo chake chachikulu chakupulumutsidwa, tikadzichepetse pamaso pake pa Mulungu, ndipo tikalimbike mtima komanso kumulemekeza Mulunguyo nthawi zonse. Ngati chipulumutso chathu sichibweretsa kumulemekeza Mulungu, tidzifufuze, tidziunikenso kuti kodi ifeyo chipulumutso chathu chagonera pati, malingaliro athu ali pati, cholakalaka chathu chili pati. Koma pamene chipulumutso chathu chigonera pa chisomo chake cha Mulungu, tidzampembedza moyenerera monga mmenenso kufunikira. Ndiye Paulo akutifotokoza kuti alemekeze Mulungu. Mulungu ndiye alemekezeke chifukwa cha zimene iye anatichita. Anatisankha mwa Yesu Khristu, anatitenga kuti tikhale ana ake mwa Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu anatiwombola. Tikawerenga kuchoka pa vesi yake ya 7 ukafika pa 12 akutifotokozera kunena kuti tili ndi maomboledwe mwa mwazi wake, chikhululukiro cha zochimwa monga mwakulemera kwa chisomo chake, chimene anatitulukitsira ife mzeru zonse ndi chisamaliro. Anatizindikiritsa ife chinsinsi cha chifuniro chake monga kunamkomera ndi monga anatsimikizira mtima kale mwa iye. Mulungu adatsimikiza kale mu mtima mwake kalero kuti adzatipulumutsa mwa makonzedwe ake ndi makwanitsidwe ake a nyengo zake, asonkhanitse pamodzi zonse mwa Khristu, zakumwamba ndi za pa dziko lapansi. Mulungu ndi wachifundo. Chisankho chake cha Mulungu tikawerenga ku buku la Atesalonika, Paulo akutsimikizira kuti zikuonekera mu ntchito zimene iwo anali kuchita. Chikhulupiriro chathu, mayendedwe athu amangoonetsera chimene ifeyo tili. Chikhulupiriro chathu sichitibweretsa pamaso pake pa Mulungu, chimangoonetsera kuti tili pamaso pake pa ndani? Pa Mulungu. Okay. Ndi zinthu zoti zofunika kufatsa nazo kudekha kuti uzimvetse bwino. Kwa ena chitha kumayambonera kuti ngati choncho ndi tizichitiranji zabwino, tikhoza mangochita mmene tingathere, ngati Mulungu ndi amasankha. Si choncho? Ndi lero? Zili choncho?
tiyankhe bwinobwino momveka. Kodi tingona kuti ayi tizikamchita amene tuthera poti Mulungu adasankha? Tizitero? Ayi. Paulo akukanitsitsa ku Roma chapter 6. Musatero ayi. Pakuti iye amene adapulumutsidwa, amene adaukitsidwa kwa akufa, sangakhalenso moyo wakufa wakale uja. Ndingati kuti ife taukitsidwa ku moyo wa uchimo, sitilinso amoyo wakale, koma tili amoyo watsopano. Zakale zapita, zatsala zachani? Zatsopano. Ndiye chisankho cha Mulunguchi chimaonetsedwera mu ntchito ngati zipatso. Anthu amene ndi ake a Mulungu amaonetsera zipatso ntchito zawo. Chikhulupiriro chathu chili bwanji? Chiyembekezo chathu chili bwanji? Chikondano chathu chili bwanji? Kodi miyoyo yathu yasinthika? Ndi Uthenga Wabwino. Kodi miyoyo yathu yatembenuzika? Ndi kuyamba kuyenda monga mmene Mulungu afunira? Kapena tikadayenda moyo wachikale? Iwo amene Mulungu adawasankha sawasiya chimodzimodzi. Chifukwa Mulungu akayamba ntchito amamaliza, sayisira padera. Ndipo Mulungu adayamba ntchito imene iyi yakutipulumutsa, akutipulumutsa kuchoka ku mphamvu ya uchimo. Yesu Khristu adatenga mkwiyo wonse wa Mulungu kuti ifeyo tisakalandirenso mkwiyo wa Mulungu. Ndipo mwa chisomo chake, mwa mphamvu ya Mzimu Woyera, akutikonza kuti tchimo lisakhale ndi mphamvu pa ife. Ndiye tikamati ayi ine ndizingochita amene ndingathere kuti chisomochi nchokwanira, tikudzinamiza, mwina sitinatembenukenso mkono. Tikawerenga kwa Hebeli akukamba za anthu ena amene oti poyambirira amaoneka ngati adaona kuwala kwa Uthenga Wabwino, adaona chisomo chake cha Mulungu, koma sadapitirize mchirani. Ndiye olemba akuti chani? Adali pakati pathu, koma sadali amodzi mwa ife. Chifukwa akadakhala amodzi mwa ife, akadapitiriza kuyenda mnjira yoyenerayo, kuyenda mnjira yolongosokana. Tisanachite china chilichonse, tisadachite chabwino ngakhale choyipa, Mulungu adatisankha kuti tikapulumutsidwe. Ndipo pamene Mulungu atisankha, akutipatsa udindo wakuchita chifuniro chake, wakuyenda m'mawu ake, wakuchita chimene iyeyo akondwera nacho. Koma chipulumutso chathu sichidalira ife, chikudalira ndani? Mulungu. Chipulumutso chathu chikadalira ife, ndangati tikadakhala kuti tikupitiriza. Ndani sakhala osakayikira tsiku lina kuti koma ine ndachitanso izi, koma ndine wopulumutsidwadi? Ngati mwakhala a Khristu kwa nthawi yayitali, timazunzika ndi zochitika moyo wathu. Tikaona kwa Roma chapter 7, Paulo akukamba kumeneko kuti ine chinthu ichi chimene sindilakalaka kuchita koma chomwe ndichita. Koma Yesu Khristu amene adatifera pa mtanda, amene adatiwombola, ndiye amene atipatsa chitsimikizo chachikulu cha kukhululukidwa kwa machimo athu. Tisayang'ane kwa ife za chipulumutso chathu, tisadziyang'ane tokha za chipulumutso chathu, tisayang'ane kupambana kwathu za chipulumutso chathu, tisayang'ane kuthekera kwathu za chipulumutso chathu. Tikadziyang'ana ifeyo tidzakhumudwitsidwa. Tikadziyang'ana tokha, tikamadzitenga tokha pa muyeso wathu, tidzakana. Ndipo sizingatengeka nthawi yake, chifukwa ifeyo ndife anthu olephera, ndife anthu okanika, tili nawo mavuto ndi zopsinja zambiri. Koma tikayang'ana pa Yesu Khristu, ndikuona chiyero chake, ndikuona kupambana kwake,
lidzalimbikitsidwa nthawi zonse. Kodi moyo wanu uli pati? Takhazikika potani? Yesu Khristu ndiye momboli wathu. Tikaona pa verse yake 11 akuti mwa iye tinayesedwa cholowa chake, popeza tinakonzeratu monga mwa chitsimikizo mtima cha iye wakuchita zonse, monga mwa uphungu wa chifuniro chake. Kuti ife amene tinakhulupirira Khristu kale tikayamikitse ulemerero wake. Zonse zikuchitika ku ulemerero wake, kuti dzina lake likalemekezeke, kuti dzina lake likatamandike. Kodi moyo wathu udasinthika? Kodi moyo wathu unatembenuzidwadi? Kodi moyo wathu tinaona kuwala kwa Yesu Khristu, kapena tikadali mu mdima ndikuyenda ntchito zathu zakale? Iwo amene ali mwa Yesu Khristu zakale zapita, zatsala zatsopano. Amayendanso moyo watsopano, amayenda moyo umene Mulungu amafuna, osati kuti tipeze chipulumutso, koma ngati kuyamika pa zazikulu zimene Mulungu anatichitira. Makondopereka chitsanzo cha mwana, kuti mwana mwampatsa mphatso, mwamugulira china chake, ndiye angolandira chimene chacho basi kungopita kumakachitayo, kholo lingakondwera? Komanso poyambirira, kodi kholo lapereka mphatso imeneyo kwa mwana kuti chifukwa chani? Chifukwa wachita ntchito yake yabwino? Kapena nene kuti mwana mwamugulira zovala, mwamugulira zovala chifukwa wachita ntchito yabwino? Koma chifukwa chani? Chifukwa ndi mwana wanu, chikondi. Ndi mmenenso Mulungu amapangira. Ndiye mwana uja akakhala wanzeru amayamikira makolo ake. Ndi mmenenso zimachitika. Osati kuti kuyamikira akuchita kuja kubweretsa chikondi iya. Chikondi chilipo kale. Koma chifukwa choti ndi kholo langa ndikuyenera ndiyamikire. Chifukwa mati mwana uyu mwana wanzeru. Tsono Mulungu ndi Mulungu wathu, amatichitira zabwino zokoma nthawi zonse. Palibe chimene tingachite kuti tigule kena kalikonse kuti atichitire Mulungu kabwino ake. Palibe chimene tingathe kuchita kuti tipeze kapena kugula chipulumutso kwa Mulungu, chifukwa chipulumutso chake ndi chaulere. Ngakhale chikhulupiriro chimene tinachochi ndi mphatso yaulere imene yaperekedwa kwa ife mwa Mzimu Woyera. Sitidayigwirira ntchito ya, ndi chimene Mulungu amapereka. Ndipo ife pakuyamikira chifukwa timayenda m'mawu ake ndi kuchita zimene afuna. Mkhristu amene sayenda m'mawu ake a Mulungu ndi Mkhristu osayamika, ndi Mkhristu amene sazindikira kupambana kwake kwa Mulungu, amene sazindikira mtengo wake wapatali wa chipulumutso chimene Mulungu anatipatsa, kuti chidatengera wina afe m'malo mwathu cholinga kuti ife tipeze chipulumutso chathu. Ndipo amene ife yotipitiriza kumakayenda mzintchito zimene ife tikukondwera nazo zosakondweretsa Mulungu, ndife anthu opusa kwambiri, ndife anthu osayamika, sitikuzindikira zimene Mulungu anatichitira. Omalizira penipeni verse yake ya 13 ndi 14 akuti mwa Yesu inunso mutamva mawu a choonadi, Uthenga Wabwino wa chipulumutso chanu, ndi kumkhulupirira iye munasindikizidwa chizindikiro ndi Mzimu Woyera wa lonjezano. Mphatso ya Mzimu Woyera imene imaperekedwa kwa Mkhristu wina aliyense ndi ngati chisindikizo, chizindikiro kuti ife ndife ake a Mulungu ndipo sangatitaye, sadzatitaya nthawi zonse. Chikole, ngati chikole chaperekedwa,
Munthu ukafuna kukhala upanga ukwate makapereka chikole. Chimatanthauza chani? Kutsimikizira kuti ndikufuna ndikhale pa banja ndi inu. Ndikufuna ndikhale pa mgwirizano ndi inu. Chizindikiro chake ndichi, chitsimikizo chake ndichi. Mzimu Woyera ndi chitsimikiziro chakuti Mulungu akufuna kutipulumutsa ifeyo. Ndipo chitsimikizo chake cha Mulungu sichili ngati cha munthu choti lero apanga zina mawa asintha. Mulungu sasintha. Akatsimikiza kumpulumutsa munthu amampulumutsa mzonse. Zilibe kanthu kuti zingatenge nthawi yayitali bwanji, kaya ziyenda mnjira yotani, koma ngati Mulungu atsimikiza kupulumutsa moyo wanu, adza kupulumutsani. Mutha kukhala ngati nkhosa yosochera yoyenda mchire, koma idzafika nthawi mudzabwerera mkhola mutazindikira kupusa kwanu. Abale ndi alongo, tili ndi Mulungu wodalirika, tili ndi Mulungu wokhulupirika, tili ndi Mulungu wosasintha, amene chimene watsimikiza amakwaniritsa. Moyo wanu uli pati? Moyo wanu uli pati? Kodi mukuzindikira chimene Mulungu akufuna kuchita nanu moyo mwanu? Mwina yena sitizindikira, mwina yena sitikudziwa kuti chimene Mulungu akufuna achita nane moyo mwanga njani. Nkumangoyenda osalabadira za Mulungu, osalabadira za Yesu Khristu, osalabadira zochita chifuniro chake. Mwina tayenda nthawi yayitali mchimbulimbuli, tayenda nthawi yayitali osaoneka kuti tsogolo lathu lili bwanji, tayenda nthawi yayitali osadziwa kumene tikulowera. Choti mwina tikuumitsabe mtima wathu. Mulungu atithandizire kuti tikaone kupambana kwa chisomo chake, ndi kumkhulupirira, ndi kumdalira, ndi kuyamba kuyenda naye angakhale lero lino. Amen. Tipemphere. Oyera Mulungu wathu, Mulungu wakumwamba, mawu anu amveka, chisomo chanu nchopambana, chimene choti wina aliyense wa ife sangathe kudzilabadira kapena kudzitamandira. Tithandizireni kuti tikayang'ane kwa inu nthawi zonse ndi kuyenda m'mawu anu. Kudzani wina aliyense pompano mwina amene sanazindikire za chisomo chanu. Chotsani khungu limene tili nalo, ndipo tipatseni maso a uzimu kuti tikaone kupambana kwanu, tikazindikire ulemu wanu ndi ulemerero wanu. Ndipo tipangeni ife Yehova kukhalanso zida zimene mawu anu akafalitsidwa ponsepo ulemerero wa dzina lanu. Tikuyamikani chifukwa cha tsiku la lero, zikomo chifukwa cha mawu anu. Mulemekezeke, mutamandike chifukwa cha dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen.